Lege viliac fe anno quingentesimo septuagesimo tertio ab urbe condita in consilio plebis lata est, cursus honorum in tres gradibus consistit, questura, pretura et consulatu. Ecce Lucius, qui militie decem annos perficit, nunc questor electus est. In ede Saturni rebus erariis presidet. Lucius plebeius est et ade causa postea tribunatum plebis petit. Auxilium civibus Romanis fert. Nunc Lucius pretor urbanus est, atque in cella curuli sedens ius inter cives Romanos dicit. Denique consulatum petit. Ecce lictores duodecim cum fascibus. Bello imminente Lucius dictator creatur. Nunc lictores vigintic factuor cum fascibus et securibus eum secfuntur. Postremo Lucius censor votatur, et censum populi Romani agit.